Rustem Muyedin de yazdı kitabını, Ergenekon. A, nu, Rustem ağa sağ olsun da. Bu, bu kim? Abibulla Odabaş. Men üçünci kere kösterem bularnı. Abibulla Odabaş. Bu Yaş tatar yazıların redaktirlegen ve Altın yarıq kitabını yazğan adam ve bir çoq meraqlı, meraqlı şeyler yazğan edi. Onıñ men bir şiirini begenem. Tayım degen şiir. Oqudıñızmı? Yoq. Bir dane tayçıq baarge çıqa. Güzel tayçıq otlay, çapqalay, avuna, otlar içinde. Soñ qış kelgende ev saibi bu taynı qayda qoyacağını bilmey, qayda bağlaycağını. Aranına bağlay. Aranda bu taydan ğayrı daa eki eşek bağlanğan. Baarge çıqqanda bu tayçıq eşeklene. Yani s kem povedöşsâ, ata ona berersiñ. Taynı eşek yanına bağlama olmay, dey. Yani böyle bir nede, ibretli bir şiir yaza. Bu kim? Qadri-zade. Abdurrahman Qadri-zade. Bu adam 1893 senesi başlay yazma kündelik defteri. 1893 ve qaç yıllar devamında yaza, bugün de o kündelik bar, onıñ kopiyası bar herhalde qolumızda. Şiiriyetten, ilimden, entsiklopediyalardan birinci nomer ala adam. Onı men mına o zamanda, Cevdet Ametler kimler o zamanda az buçuq, Çamil ağalar, Eşref ağalar o zamanda çalışqan adamlar episi bir ağızdan aytalar ki, bu adam entsiklopedist edi. Bu adam, yani bir şeyler unutılsa, bir şeyler soramaq kerek olsa, bu adamğa keleler, bu adam añlata. Atta ne yapqan arizağa? Adam öle yatır, 38 senesi. Ölgende, özüni ölgeniniñ şiiri yaza öyle. Ne qadar küç kerek, ne qadar quvet kerek böyle bir şey yazmaq içün. Abdurrahman Qadrizade. Bu kim? Asan Sabri Ayvazov. Maşallah, Asan Sabri Ayvazov. Şimdi baqıñız, 21 portretten sizler qararnen yarısını bildiñiz, ya? Asan Sabri Ayvazov. Şimdi köz ögüne ketiriñiz. Böyle portretler bizde olmaq kerek, 21 degil, 30 degil, 50 degil, yüzlernen, ya? Roman yazğan, eser yazğan, şiir yazğan adamlardan. Ebet, men areket etem, çünki cenkten soñki yazıcılar canlı, sağ olğanda olar belli. Amma cenkten evelki yazıcılarnı bilmek, bu bizim boyun-borcumızdır. Soñra bir tezis daa aytayım, soñ başqa nege keçecem. Bular rusça bilmey ediler. Pek zayıf bile ediler, bilgen soyları, meselâ Asan Sabri Ayvazovlar. Bular qırımtatarlarınıñ, yani eñ qoyu yerlerinde doğıp öskenler. Yani qırımtatarcanı. Vas privetstvuet slujba testirovaniya svâzi Hocam, Skype. Posle signala qırımtatarcanı. naçnötsa zapis vaşeho. Bu teneffüsmi nedir? Qırımtatarcanı bulardan daa küçlü bilgen bilgen adam yoq. Demek ki, biz olarnıñ eserlerini oquğanda, eger de bir sözge rastkelsek ve başlasaq şübelenme ya da bir şey etmege, bizim şübemiz yañlış olmaq kerek. Mına, meselâ, Osman Aqçoqraqlı yaza, sunmaq dey. Bugün de bir tatarğa aytsañ, sunmaq türkçe decek. Yahut savğa dey, savğa. Bugün de, a, özbekçeden kelgen bir söz dep tüşünecekler. Ve ilâhre. Amma men sizge eminliknen aytayım, bu adamlar ne özbekçeni bile ediler, çoqusı ne türkçeni. Olar bile ediler qırımtatarcanı. Osman Aqçoqraqlı Türkiyege barğanı yoq aslında. Türkçeni biledir. Yoq, öyle degil. Türkçeni bilmek içün Türkiyede oqumaq kerek, yaşamaq kerek. Bir barıp kelmek olmay. Olar da çoqusı. Onıñ içün menim tezisim böyle, bizim Cengiz Dağcını türkçe yaza degende ölen açuvımdan patlaycam. Cengiz Dağcı Türkiyede olmadı. Yaşamadı, qonuşmadı, o yerde olmadı. Londonda oldı. Yazıcı olaraq qalemi işlendi Qırımda. Şiirler yazdı, ikâyeler yazdı. Qırım tatarca filologiya fakultetini bitirdi öyle. Şimdi köz ögüne ketir, 53-nci senesi birinci romanını yaza. Nasıl o türk yazıcısı olmaq mümkün? Nasıl? O mümkün yalıñız özüniñ tilini türkçeleştirmek. Uymaq içün, bastırmaq içün. Adam türkçe yazamaz. Onı da üç dissertatsiya yazdılar o aqqında, Cengiz Dağcı aqqında. Bütün dissertatsiyalarda bir tezis bar. Cengiz Dağcınıñ türkçesini añlatmalı. Yani, eger de izaatlar olmasa, bunı adamlar añlamacaq. Ne demek? Adile Memetovnadan başlap, türkçe yazdı. Adam yalıboylu. Türkçege yaqın, amma türkçe degil. Cümle tizilişi başqa. Şive. Mümkünmi sizler. Ya özü yaza da türkçe. Yoq, özü quvana-quvana yaza. Aksine ayta da, menim o türkçe degil, men öz ana tilimde, şivemde yazdım dep yaza da. Yoq, birinci roman tatarca yaza, basılmağan soñ, Şimdi baqıñız. Qaytarıp soñ türkçe ögrendim dey yazmış. Mende de o şey bar, sizde de bar, onda da bar. Duyğu degen şey bazıda bir duyğulanasıñ, soñ kene özüñe kelesiñ. Duyğulanğan vaqıtte adam çoq şey aytmaq mümkün. Amma baqıñız, bu yerde doğdu, Qızıltaşta. Östi. Ötmek aşadı bu yerde, şorba aşadı bu yerde. Bu tereklerde, bu quşlarda, bu dağlarda, bu suvlarda şekillendi, adam oldu. Laf etti, yazdı, qalem işletti. Sen bunı bel kemigi qaviyleşken soñ, isteseñ, Amerika alıp ket. Olamaz Amerikanı o. Cengiz Dağcınıñ torunınıñ oğlu mına, bu bala. Maşallah. Maşallah. Torunınıñ oğlu. Çoq güzel. Soñra, men neçün deyim, qırımtatar yazıcısı qırımtatarca yaza, amma şivede. Birinci dissertatsiyasını bir hanım yazdı o aqqında. Pek güzel yazdı. Türkçe, cümle dizişi türkçe degil. Sözleri uyduraş degil. Geliyor degende, aydı, geliyor, kele demey. Amma yalıboylular da keliyur, kitiyur dep laf ete, mına bizim taraflar nasıl laf ete, başqa türlü laf etamay. Onıñ içün onı biz öyle şekilde, biz öyle qabul etmesek başta bir yañlış etecekmiz, ekinci taraftan, Eki biñinci senesi bu adam ne ala, bilesizmi, ne dayı mukâfat ala? Eki biñinci senesi. Türk dünyasınıñ eñ küçlü nesircisi degen mukâfat ala, ulân. Lutşiy prozaik türkskogo mira. Eşö vışe ne bıvayet nagrady dlâ prozaika. Biz onı şimdi qabul etmeycemiz. Türk deycekmiz, bir şey deycekmiz. Londonda yaşağan, Türkiyede yaşamadı bir vaqıt. Oña men mektüp yazdım eki-üç kere. Eki dane cevap keldi. Bu vaqıtte elnen yazmay edim, tek maşinkada. Soñra dedim, Cengiz ağa, rica etem, elnen yazıñ da, bizde elyazmalar merkezi bar, o merkezde yazıñıznı saqlayıq. Soñ bir qaç satırlar yazdı elnen. Bu qadar türkçeni sevgeniñ hususiy Yoq, yoq, sevgenim. Şaşılacaq şey. Yoq, sevgi Sen demek. patriot degilsiñ vapşe, Yoq, özüñ tilini. olar, Ablâz, kim, Riza ağa, o anda bütün. Tedqiqatçı da patriot. 50 yıl anda bastırdı. Kitap bastırdı. 50 yıl andan gonorar aldı. Ahır soñu eki biñinci senesi büyük bir mukâfat aldı, nesirci olaraq. Ebet, onıñ bir ürmeti de bardır, nege, amma. Türk dünyasında da, Evet. Türk dünyası. Evet. Türkiye degil, Türk dünyası. Tak, şimdi keçemiz Mümkün mana bu neni az buçuq olsa da zapravka yapmaq. Aa, doqtan, tahtanı Qaç vaqtımız bar da, şimdi baqayıq da. O sırada degil de. Şimdi qaç vaqtımız da bar? Ne qadar kerek, o qadar olsun. Olân, öyle olmamaq kerek. Bir saat on daqqa. Aysa olur. Vaqıt bitti. Yoq, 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 yoq. Bitti endi. Toqta, toqta, toqta. Bittimi? Aysa on daqqa daa.